Mauliate ma amang pande nami. Amang pande nami, mansai las rohangku di las ni rohamuna i. Songon na hutariashon tu hamuna amang pande nami, ndang na malo ahu marende pande nami. Alai di las ni rohangku di naung manjalo pamasumasuon parrumatanggaon borungku, naeng martangiang ahu tu Tuhanta pardenggan basa i marhitehite ende na naeng hupasahat. Alani asa iringi hamu amang pande nami jala urupi hamu hami annon di tingki na marende. Loguna sinangkaning do amang, borhat ma dainang, baen damang ma.